Ca macalo man an atye ki kwaro acholi ka ma in inongo ni lwak pa luwer ki dano ma gitye i entertainment industry ki co lok angeya gitye i gang pa tekwaro acholi ka ma nongo pud dong kikelo lok eni i nyim Rwot. Ci ange ni wabikelo madwonge ma lubo apwoyo. En mukene maro tyet tutwal. Gitamo ni ka icito bot ajoka ityeto en dong en oyweka ni dong en tye. Eni pud ocako pot kacel, pud opwono apwona en nyig acel eni. But gitye. Ma ka nino pyerangwen gi dong oromo, in ibineno kit rapul mukene pe medde boti. Ci gin ma dong ocwero cwinywa loyo ni pien in icito ingiyo cal mukene inongo ngo, cal ower ringo pe nen maber tutwal. Dong ibiko abika ni ma pe nen ni nen calo ngo? An Lucky David. Dong an wabino botwu kany pien wanongo ni kony me daa konye pe. Dok lok man acel ka otimme, nongo wan, wan, wan lutino acel nongo waringo kwede i wi yamo ka lanne. Wun lutela rwodi wubigamo iye ni ngo? An gin okela kany ma pire tek aye ni ongon iwa pe me gwoko lok mapek ma tye abino i kom wan Acholi. Lamego en ma tye otimo lok eni, lamego-ni opwonyo leb Acholi o, leb Acholi leng ca mukene loyo wa megiwu bene. Pe kwan i kin lurok wa kacel ka tye loko leb Acholi. An legi ni wek lok en oo bot lawi rwodi, wek gicit gikwed Ka mono latic tic tal mo oyiko celli ki ringo me acama ma kun otiyo remo mo ma pe kingeyo type remone oyiko kwede i ngom, gin eni bikelo peko i kom wan litino Acholi? Gin eni bineko wan litino Acholi kece kur kece nyo ce lega keken dong tyeko mere? Confirmation eni keken biweko wan Wabi setting lamegini free pien wan ope ki kero me controlling kwo ma mege. En oweko dini calo cilam tye, dini calo katoli tye, lutekwaro bene gitye i lobo ni eni. So tyet ma mege ni pe kwako komwa. Ludito rwodi wuwiny maber, tyet pa lamege ni pe kwako komwa, ento tyete moni ma dok tero en ka kwanyo cel pa wan luwer rwako ne I tyete eno ni tye ki intention ango ma kun kwako luwer me Northern Uganda almost the Acholi artist weng tye i leb dyang. Leb dyang eni ki pito wan iye ka ngo? En aye gin ma atamo manok atamo ni amedi koni ka abigamo lok mo nyo abipenyo wu wun rwodi ci abipenyo wu wan pe wutye politician. Pe wabino kany i politik. Ka ngat ma ngeyo en donyo ot kany ki tyen lok ni gwok ebi politicizing gini eni ni ci twero wek wan odony ot kany. Tekwaro ki institution ma ngo neno mere kaka moni ni myero gibed maber ki dong yoto komgi tye maber. An apwoyo matek. Awacci ni mono awinyo lokwu weng kore ki kore weng ma pud peya agamo lokwu mo iye nyaka amini bote. Man angeyo ni mono miti mo weng tye miti ni mono en awer kome ki ngecce. Man to ber ki gengo wabedo kany ka lok bene macalo wun rwodi ma megwa lokwa dong owinyo. So agene ki wiye wiye romo ni ngo? Ee, wiye wiye lok eno ma an awinyo pingo ni jami ma kikwanyo mono cal ma kikwanyo ni mono romo kikwanyo ni ee ka ma kitero iye calwu ni pe kitero ka mo maber dog dyel ma kitero iye ni mono nyo kilamo ki calwu ni eno ni kilamo ki lam ango iye ka kitero Kirwako i dog dyel nyo i dog romo nyo i dog dyang ka kicito kiyiko ki ngom enoni col jami macilo jami maraco ma rom aroma ni mono jo ma kirwako calgi enoni i dog dyel ma kiyiko piny-nyi kiyiko ka mo marac ma dukine romo nen lacen. Me peko marac. Mono kit ki ngec ca kit an angeyo kwede. Tim eno ni tim cilo macol ma omyere kiluk ko tim eno ni naka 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 wa i agikkine ma pud peya peko mo onongo ngat mo. Teke peko mo onongo ngat mo ni pap i kin jo ni eni i kin luwer me Acholi weng eni. Ngate eno ni myero kinge wa gangi wa kakane ka ma tye iye myero kingeo kicwal lok-ki wa tugi bene. Angeyo angeya ni mono ka tecu wan tye ki mony mo ma tye tye i tecu ma ngate mo keken gudi giromo kubbe gicito wa gangi kun ka menyo ngo ma tye gangi kunu ajwaka-ni ajwaka kakany at least waci oo kojwak pa ngadi gineno bipoto i kom ngadi man bogi Pol kare ajwaki ma kany kilwongo ni jok anyodo. Oyubo kom dano ayuba pe Ento kome ni cawa ni odoko bal. Jogi mukene ma dano kene mukene dong nongo mukene dong giwilo awila jogi oweko oweko tim mogo maraco Tye ka kati. onyo peko mogo maraco tye ka nyute jami mogo ma nene pe nen jami mogo ma kitye ka wilone awila nyo kitye ka kelone ma nongo nene cwak pe eni ni pe gin maber. An macalo an Rwot Koro ma atye larii tal ki kwar kani, eni tim macol ma wan pe wabiling ki lok eni, wabiwot iye lawil odi myero onge ginen kit me tic iye naka wa i agikki. Pingo wun eni weng wun lutino ma mwa? Wer ma wun wutye ka wero wutye ka wero me pilo wi aculi ma tye ilo wi aculi ka ngati mo obino ki coc cwinye ma me timo jami mo i kom wan macalo tekwaro pe wabicwako pe pe wabiye ci pe wabiling iye lok eni myero wawiny maber wek inen kit yo me tic iye jami jami macol. Man jami ma kirubo ki remo, kirubo cal yo ki remo ka kicubo ki tong. Meno ni pe jami maber. An apwoyo ba. An atye ki lapeny manok ma lubbe ki ngur ngur ma wan watye ka winyo ki i kin gang kunu ma kiwaco ni Maria A pe ki kero me timo jami eno ma en tye ka timone-ni. Wilo dyangi, wilo dyegi ca weng ma tye ka wile-ni. Ci ngur ngur waco ni tye jo mukene ma lagwok kibiko ni rwomgi dok lamal ma gitye tic kwede. Ci ka ce cengu lok ma kumeno otuc ni mono jo mukene madongo ma tye ki kero ene gitye timo jami enoni nongo wun wuromo konyowa nining? Pien ka lagwok kerone okato pa Maria eo, ci dong wun wubicung iye nining? En abaka tam ni kong bene apeny. Wan odi me Acholi watye wan weng acel. Ngo muweko iwinyo awacci ni mono wek lawi rwodi onge kit kubbe ma nongo rwodi kubbe kwede kadi wa gamente myero kiket onge onyo gin mukene gwok gin tye kubbe ki wigi cente mogo ma gwok bene tye i gamente ci enoni wan pe wabidworo ko in i gamente ko in i ngo ka itimo jami macol wan pe wabiparo wabiwaco wabityero dok ka maleng. Kare man obedo ka timo tic tic me lwak mukene gitero wa i dye en mukene ka calo gilworo lworo dyegi ni nongo kelo peko o kare mukene omiyo omako ni to ci gini eni mitte kadi bed ngat mo dong tye dit kita dong kome dong nino pyerangwen oromo ni tuc ci kineno yo ango ma kiromo timone. Jami ni timme ka weng. Wiya pwo ka wiya po ka pe mara yo yo pa me dek. Ni ni ke pa ka ta me we. Ni ka chi ma ka ta. Chi ki tiyo chi lok bana. No ga da da no dia ki kor kor. Chi lok pa ka. Ni da ni ga na ni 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 ma ka ni we. Ta ka o ka ni we ta. Wa jo mukene ma onongo tye bene i kin ma kany, kare man obedo ker kany, gudonyo kany bene onongo gitimo tal tal, kic okayo ma kic onongo odonyo i ot kany. Ento jo mukene ma nongo gin pe ki lok kic pe kai, kic ocako ryemo ngat ngat omito ringo ocako kato woko ci kare pe dong oromo. So kit ma onongo okatti ni Rwot tye Rwot timo timo mapol cwiny bedo i kom. Ma ka ce gin mo in itye ka timone ma kite dong oo botgi-ni, ka ce gungeco laa, ci tammi moni ma itye ka timme-ni pe obitimme. Pien gin ma wun wutye ka timone-ni wutye ka miyo kero ki dongo kit ma myero wulub timme kwede. Pien wan pe dok omyero wabed ka neno jami, waneno jami Ghana, waneno jami Nigeria, waneno jami South Africa, wani kono kare ca wa dano obedo nongo pe pe dano ki iyo wigi malo, myero dano oil wigi malo, myero ngat mo obed agonya, in aye ikati woko ki dironi, pe dok itim ki yo mo ma nongo pe niango dano, kati ki dironi kit ma inongo iromo yubo kwede weri, iromo weko dano bino, dano bino iye, dano maro. Ento pe dok kwanyo cal pa ngat mo ma to ni remo cwalo piny eni mito kwede matek mada. Ma ka ladit wot en biloko bineno kit gin ango eni mito ribo cing ci kit akweda myero gikwedi ci kibed ata ni aa naka nanen David owaco ni jo mukene tye ki pwo Rwot jo mukene tye nywako gure mere kumeno ento Pe icit ki nying Amuri. Pe ibed ka wot ki nying Amuri. Yeny yoni ma in iromo kwo kwede.